Tungan social media ki maru oiba e paw update kar miyam da share tawjage ningthozam popular mangang gi post ki maru oiba wafum khar thamlakle hojik chathariba manga suba state level Siroi Lily Festival 2025 asigi ahuba numita Maha Regiment Media Isilinau Singpur ga satkiba Manipur State Transport ki bus ta Manipur tharabadi sathaloi haina sathakhiba thong adu yapna laibak thibani aduga Manipur miyam asibu usitabani tawbatabu hayeng megi tang kungini thoida invitation phangkhraba Honorable Speaker amadi MLA sing Siroi Lily Festival yawba sataba tawbiganu maramdi ukrul haibasi Manipur ni aduga Siroi Lily hairiba lai asisu asamba lai makhal natte state flower ni media isilinau sing ikaiba pikhiba amadi Manipur miyam da singnariba khutingmakki mamangda long live Manipur haina thabiraga positive oiba message pobiduna satpiyu haizari haina ningthozam popular mangangi post gi phongdorakle mayam bahan bamakte do khurumjari mangarak suba state level Siroi Lily Festival asi nahan megi tang kundagi horaga megi tang kun mari thwai bok chathagadabani masida state flower oiriba Siroi Lily asiga mari leinana yamna positive oiba message amaga mari leinana tourism department amadi indigenous tribe oiriba tangkhul ichil naw singna silangdana hotna jariba asingba festival asigi manungda ngarang megi tang kun asida ta khiba nungai taba pawma mayamna social media gi khuthang da su thengnabi raba ngaktani every corner dagi masi condemn tawnabaga loinana masida chenariba mari leinaba mioi singado ain gi matung ina dandi pibam thoi haina kholaw lawnari bani madudi karino haiba taraga de DIPR na silang dana khoi gi media gi nungsi jaraba chilnaw sing festival asibu coverage pina nabagi damakta chatkhiba khongchat aduda Gwaltabi area da Maha Regiment na thingbaga loinana Manipur State Transport thariba dagi Manipur asi lauthoga natraga khumjalaga thaugadabani natraga di madu yaroi haina torpa thongse masi yamna leibak macha tadaba kanana masida power piribno kanagi authority na maram oiraga Manipur manungda Manipur tharaga chatpa yadribasi karamba ground no adusu department amagi transport department amagi transport Manipur State Transport adudagi Manipur lauthokadabani haibagi asumba se masi hojik Manipur gi sarkar asi chalairiba honorable governor na tumina election bam thokte haina masi thamjari aduga suiroina na hayeng megi tang kungani thoi asi honorable speaker Manipur Legislative Assembly amadi honorable MLA sing madu Siroi Lily Festival da chief guest amadi special invitees oina invitation phangbagi akhoi social media da su uzai masigi thoiba mayam se thoiba irang mayam lan ba yani amasung yaroi hena kuki gi lam hen tu hen ba singi marak tagi tawriba ngarang thoiba thodok asi mayam se thoaba matung sida karigumba honorable speaker amadi MLA sing invitation phangraba MLA sing duna chattaba taragadi madudi yamna miki thini hena idi haijaningi karigi miki thi haiga doribano maramdi nakhoina laingak pa mo oiraga nakhoida state level gi invitation ama pira abada nakhoina kibana maram oiraga madu yawba chattaba taragadi nakhoi leibak miyamna ngakpi bam thokte haina idi hainingi karigi ngakpam bim thoktribano nakhoina baw chatlaktragadi kamaina khoi micham praja khoi di chatkadori Manipur gi pak chawbasi 22,000 square kilometer helibani marak asida ukrul chatpada senapati chatpada Churachandpur chatpada Jiribam chatpada problem nakhoina baw leira agadi ekhoi micham praja khoi di karmaina ningtamna khoi chatkani aduna honorable speaker amadi invitation phangraba MLA mayam miyam gi mihut silaga ina appeal tawjari madudi hayengi nakhoi da phangiba invitation ase chattana tokpi ba yaroi nakhoi kibana maram oraga chattaba taragadi leibak praja miyam na nakhoi da shawgani habase masi haijaningi honorable MLA Sagolben AC gi Sri RK Monasu magi social media gi khuthang da phongdokhre madudi Gwaltabi area da Maha Regiment na chathariba thong ase highly condemned tawi every leader na every CSO organization singna every individual singna masi condemn tawba khaknatana masi
condemn tawboina aikhoi di chatkani haibagi message ka loina na honorable speaker na luchinga ga chatpiu haina ai haijaningi masi chathau da bataraga di aikhoi da manipur gi oiriba apunbagi saktam se manipur gi oiba fajaraba aikhoi gi identity se amadi manipur gi oiba aikhoi gi state flower da aikhoi na base tawraga tribute tawraga siliba state level gi Siroi Lily festival asida aikhoi gi lengak pada yauriba leader sing bau chat phangam gide haba se masi history da matung da legi gani aduna sung soi da na chat piu honorable Khurai gi MLA Sri Susindro gi Facebook account da ina thengnagi bada mahak su invitation phangi adubu ai condemn tawboi na chatlaroi hana adumaini I giba ai pe thengna jagi adubu honorable MLA Susindro da su aina haijaning badi please chatpi da tawbi gano nahak su thauna phana chatpiu state ki oiba state flower Siroi Lily da aikoina tribute piraga siliba asigumba Siroi Lily festival ase Manipur gi manung da sinmani nahak su sung soi da na chattaba tawbi gano nahak na chatliba duna Maharegiment na amadi speaker tharaga MLA sing na chattoriba sina Maharegiment ki Central Security Forces sing jona chatharakiba thawong do madubu namhatlaga koigi Manipur gi any area da koi chatpada kanamtana athingba thambang moi haibigi message to ga loina chatpiu aikoi mayam na koi bu support tawjage aikoi mayam na koi gi natung injage na koi na chattana micham praja koi chatlo haina haiba taragadi madudi yamna langani aduna please honorable speaker nahak na chingbiraga chatpiu hayingi festival mapung pana yaubiraga Manipur sida positive message ama pubira haina social media gi khuthang da ai paujen pijari thank you Makha tarakpa update ta Arambai Tingol ki PRO Robin Bangang Khwarakmung ki post ki maru oiba matang myam da share tawjage Manipur sida yellow furup amati yellow na taba kaya ama laikhre ngarang yamna nungai taba gari da Manipur thaba ki issue aduda community amatana wa ngangde yengba khaktani adubu maitei pangal gi site gi pen daba nungai taba amadi condemn tawba phangdok pirakpabu yamna awangba thakta ikai khumnajari haina Arambai Tingol ki PRO Robin Bangang Khwarakmung ki post ki thamlakle